Bapak Ibu semuanya, setelah kita melewati masa-masa stay at home, maka sekarang kita memasuki hari pertama dengan hidup new normal. Saat ini kami kembali menceritakan satu cerita rakyat Nias kepada kita. Ceritanya seperti ini. So samösa namada Rajo. Aha. Lö gowasa. Töi namada andre Rajo dania Tuka. Ya. Oi, lawa duka kan? Ui, pamanu. Pamanu. Tuka. Pamanu. Pamanu. Lau. Ya, iya. Lau. Pamanu kan? Apa ya, manu kita? Pamanu. Bakadao, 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 bakadao. Andrö döi namada andre dania Rajo Tuka. Lau. Töinia. Töinia. Namada Rajo. Ya, iya. Ikakaoni niha sato wai. Ba gowasania no ma'e. Me möi ikakaoni ora. Owulo niha sato no ma'e. Lau. Aya, labertagi wai ne lafahöbang. Lafahöbang no ma'e. Mangowasa ia. Mangowasa. Lau, so ama. Töi namada Rajo. Lau. Ayo. Mangera-ngera niha sato no ma. Lamane-mane. Tahu ya, möi be khöda amada andre Rajo. Ba döröta, be döinia. Ba hadia nifalua dakhönia. Tumbu wai ba döra lamane. Ae, bakha taosaö ia yaŵa. Tabe ia ba pea-pea, labe ia ba kosa-kosa. Lahalö namada Rajo. Layan. Udah dia malu. Nonoro. Lahalö namada Rajo no ma'e. Labe ia ba kosa-kosa. Lau saö yaŵa. Lau tarai kolayama palö si föfö, beta ba si föfö. Hei. Lahuku-huku lo. Tema he. Ahatö labe ia to. Lau. I'ila wa ahatö labe ia to amada Rajo no ma'e yaŵa ba dete kosa-kosa. Yo, be mi'asio mbe ndrao tou. Lau hana. Marah. Iyo, mifondrondrongo ua. Da'u lau fahoho khömi ua sakali. Aha. Lau, ba hadia dihohomö. Marase ndra ka wonoro ya'ugö. Nyala. Iyo, mifondrondrongo. Iŵa'ö, tuka na döigu. Yaŵa na so ba dete döla naju niha sato. Lau. Lamane khönia sonoro ya'ia no. Oh, tadöi male. Iŵa'ö tuka na döigu. Yaŵa na so ba dete döla naju niha sato. Aukhu dödönia no mane sonoro. Oh, he bai sale. Ya, berapa aukhu dödönia sato, lai fasi wo aku to. Lö ma'e aku to ba dapu-dapu, lö fatapu-tapu ia. Tapa kilo. Ah, ya, aku köi ba niha. Ba ya'aga köi niha. Hana ibuai wa'u si do yaŵa. Lau. Aukhu ira. Aukhu ira ba moto to, hana malawa to. Ba hana ada kilo ada ba tola aukhu ira. Ba moe bua wa'u si lö yaŵa khö gandranö ia, ya'o ya. Börö yaŵa suya ba. Börö yaŵa ba, döla naju niha sato. Töigu na tuka. Ya'o ya. Eluahania ho. Lau. Moguna ba niha si faya'o. Si fakhögusa. Si fakhögusa. Lö manö oi la'ila awönia. Ya. Oi ya'ia manö cangila. Sabölö mangila, ya. Lö manö sabölö mangila. Andrö geluahania namada Rajo sotöi Tuka. Na ba me no iŵa'ö da mege no, andrö lai fasi atou. Wah, ba ya beko, ba labebe cumangenia, ba labebe ya, ya, wa, börö me bua ine khöu wa'osi la, ya, ba mo khöu ba dam bebe khöu. La to khöu indo. Jangan coba tapu, tapu, ya, no. Tapu. Aku itu. Demikian cerita ini, jangan lupa komen, like, subscribe, dan share untuk cerita berikutnya. Jangan lewati, silakan tunggu kami di channel di bawah ini. Ya'ahowu, saohagölö.